Hola, ¿cómo están? El día de hoy les voy a enseñar cómo relajar los músculos de la espalda por si tienes dolor por malas posturas o simplemente cansancio. Van a buscar una cama que esté más o menos un poco arriba de la altura del ombligo, van a apoyar sus dos codos en el borde de la cama, van a utilizar sus dedos entrelazándolos atrás de la nuca, van a relajar la espalda y escuchen. Van a descansar muchísimo. Van a abrir un poco el compás de sus piernas y van a bajar su cadera. ¿Escucharon? Esto se sentirá muy rico y muy relajante. Esto les sirve como ejercicio 2 veces al día y van a relajarse bastante.